Victor Hugo. Et l'invincible fils d'Alcmène, poursuivant ses faits glorieux, révélait sous sa forme humaine le descendant du roi des cieux. De sa prunelle ardente et fière, mesurant la vaste carrière, que le ciel réserve à ses jours, il s'élance au sein des tempêtes, et, partout semant les défaites, héros altéré de conquête, il terrasse et marche toujours. D'un siècle d'erreurs et de crimes, s'éveillant à la vérité, le monde à son vengeur sublime adresse un chant de liberté. Mais lui, déifiant sa gloire, par une dernière victoire, il veut couronner ses travaux. Il déracine un mont antique, sépare l'Europe et l'Afrique, et la mer et l'onde atlantique, à sa voix, ont uni leurs eaux. Et l'homme sur ces mers nouvelles, domptant les flots impétueux, de ses vaisseaux aux larges ailes, guide l'essor vers d'autres cieux. Ardinoché, amant des ondes, labourant les vagues profondes, il aperçoit au sein des airs ces monts à la crête sauvage, qui, se dressant sur le rivage, d'Hercule attestent le passage, et du front dominent les mers. Ainsi, poète armé du sceptre de la lyre, éveillant dans les cœurs un sublime délire, tu suis le noble cours de tes vastes travaux et déroule à nos yeux des horizons nouveaux. Aux accents de la Grèce et des lyres antiques, mariant les accords des harpes romantiques, comme Hercule unissant les ondes des deux mers, ta voix inattendue éclata dans les airs. Et la terre entendit la puissante parole, les lyres de la jeune et de la vieille école, vibrant à l'unisson, comme deux chastes sœurs, de leurs chants ont mêlé les célestes douceurs. Tombez, écroulez-vous, impuissante barrière, et nouveau Dieu nous ouvre une immense carrière, ébranlant vos rochers sur leur base d'airain, au mont, qui dans les cieux, osiez lever la face, sa main s'étend sur vous et sa main vous efface. Et des mers, un moment agitant la surface, vos débris vont paver leur parvis sous-marin. De la Grèce aux vagues tranquilles, aux bords riants, aux vertiles, abandonnez les flots dociles, nos tonniers au cœur courageux. Quittez ces légères nacelles, qui sur des eaux calmes et belles, glissent comme des hirondelles, sans crainte d'un ciel nuageux. Cinglez vers de lointaines plages, et pour atteindre ces rivages, allez affronter les ravages de l'empire aux flots orageux. Ce n'est pas cette mer qu'un ciel limpide azur, et qui roule en chantant son onde bleue et pure, des murs de Gibraltar au bord de l'Hellespont. C'est la mer formidable, amante des naufrages, qui fiance à sa vague à l'esprit des orages, et qui n'ouvre ses flancs qu'au bouillonnant sillage du vaisseau colossal qui porte un triple pont. Armez-vous donc pour la tempête, tentez une auguste conquête, et que votre vaisseau s'apprête à braver le cours des airs. Maîtrisez l'océan farouche, allez où le soleil se couche, foulez la pourpre de sa couche et marchez sur le dos des mers. Que rien n'arrête vos courages, l'astre derrière les nuages, l'azur au-dessus des orages, la perle au fond des flots amers. Partez, devant vos pas marche une blanche étoile, de ces climats lointains que notre ciel étoile, vous reviendrez vainqueur des glorieux revers. Superbe, triomphant de la vague atlantique et riche des splendeurs d'un ciel plus poétique, vous verserez au pied de notre monde antique les trésors inconnus d'un nouvel univers.
Et tu pars, et t'amuses à déployer ses ailes vers des cieux inconnus et des plages nouvelles, et dans l'obscurité des lieux inexplorés, à plonger le regard de ses yeux inspirés. Au-delà du courroux de la vague profonde, comme un autre colon, tu vas chercher un monde. Tu jettes tes dédains à la fureur des vents. Tu marches sans pâlir sur les gouffres mouvants. Devant le sombre Dieu qui commande à l'orage, tu ne sens pas trembler ni faillir ton courage. Mais des flots à tes pieds, écoutant les rumeurs, tu mêles ta voix forte à leur forte clameur. Et la mer, te lançant jusqu'au sein des nuages, te voit calme et serein défier ses ravages, et l'œil toujours fixé sur un pôle inconnu, aux éclairs, à la foudre, opposant ton front nu, à travers les brouillards qui couvrent ton mystère, vers l'horizon brumeux qui te cache à la terre, tu t'avances sublime, auguste et solitaire. Variant tes concerts et tes hymnes sacrés, de l'échelle des tons parcourant les degrés, parfois tendres et plaintifs, parfois pâles et sévères, soupirant comme une âme ou l'ombre d'un trou vert. Dans la brume et la nuit, au pied de quelques tours, tu dis au vent des soirs tes ballades d'amour. Tantôt à notre sol ne pouvant te résoudre, t'élançant dans les airs sur l'aile de la foudre, tu fais vibrer sur nous ta harpe aux cordes d'or. Et, des saintes hauteurs d'un lumineux essor, en prophète inspiré tu parles à la terre, avec l'accent de l'ode et la voix du tonnerre. Tantôt d'un ton moins fier ton luth flexible et pur, disant les beaux climats et les pays d'azur, où l'aurore sourit aux splendeurs qu'elle étale, ton vers en réfléchit la grâce orientale. Et l'aube, t'arrosant de ses douces chaleurs, semble t'avoir prêté ses plus riches couleurs. À l'ombre des palmiers de l'indolente Asie, poète, une rêveuse et blonde poésie, des fraîches voluptés t'inspirant les langueurs, t'appris à les chanter dans la langue des fleurs. Et tes lèvres ont bu sur ces lèvres arabes, le secret enivrant de tes molles syllabes. Mais ton monde est trouvé, riche d'un univers. Tu nous reviens aussi du sein des vastes mers. L'océan étonné célébra ta victoire. Ta gloire est désormais la sœur de toute gloire. Près des fronts les plus hauts levant un front rival, des mortels les plus fiers, tu marcheras l'égal. De l'espace frayant les routes inconnues, qu'à l'aigle plus avant a plongé dans les nues. Et, mesurant les cieux de son regard vermeil, a balancé son vol aussi près du soleil. L'ombre du grand Homère et le tendre Virgile, des champs élyséens ont déserté l'asile, pour écouter ta voix, mélange harmonieux, écho doux et lointain de la harpe des cieux. Ils se sont enivrés au parfum poétique, que ta muse apporta à des rives exotiques, comme une abeille errante et qui puisa son miel dans le sein étranger des fleurs d'un autre ciel. Ô maître de la lyre, ô roi par le génie, des rives de la Grèce au bord de l'Ozonie, vous roulez dans les cieux vos orbes éclatants, et des siècles ravis partageant les hommages, vous sortez rayonnant des ténèbres des âges, et brillez sur la nuit et les ombres des temps. Sous ces climats qu'arrose une amoureuse flamme, que de rêves dorés sont éclos de votre âme, ô bardes créateurs des héros et des dieux, le ciel vous avez fait pour étonner la terre.
Et régnant dans l'azur d'un passé solitaire, vos astres fraternels s'admireraient Dieu, d'ambitieux rivaux que noble orgueil anime, de vos voix imitant l'accent grave et sublime, ont couronné leur front d'un éclat emprunté. Mais leur orbe, brillant de feu doux et timide, sont un pâle reflet de ces astres splendides, rois des siècles futurs et de l'Antiquité. Mais toi, tournant tes pas vers des routes contraires, tu n'as pas imité ces rivaux téméraires. Aussi, plein de respect pour tes maîtres aimés, sans puiser dans les feux par leur gloire allumée, l'éclat dont resplendit ton royal diadème, tu dois, toi seul, et brille de toi-même. T'éloignant du sentier par un autre frayé, tu marches vers ton but sur ta force appuyée, et sans aide et sans guide, autre que ton génie, secondant tes efforts d'une mâle harmonie, tu fais dans l'avenir monter ton monument. Et tandis qu'à tes pieds, d'un vain bourdonnement, ces mortels envieux que ta force intimide, blâment de tes labeurs la vaste pyramide, dédaignant de t'astreindre à leur étroit compas, toi, tu poursuis ton œuvre et ne les entends pas. Ouais, qu'elle pleure ou qu'elle chante, ta muse aux accords immortels, ravie, captive, entraîne, enchante et maîtrise tous les mortels. Avec l'automne qui soupire, si ton sein faiblement respire, si ta voix mollement expire, nous sentons s'attendrir nos cœurs. Mais du trône de ton génie, si tu flétris la tyrannie, plein de ta puissante harmonie, nous nous sentons grandir à tes accents vainqueurs. Du feu céleste qui t'embrase, allumant en nous les ardeurs, des cieux où t'a ravi l'extase, sur nous tu verses les splendeurs. Le théâtre à ta voix s'anime, et d'une clameur unanime, saluant ton nom magnanime, la foule applaudit à son roi. Et si du haut de ta carrière, roulant dans un char de lumière, tu portes les yeux sur la terre, tu vois les fronts humains s'incliner devant toi. Sur l'arc à l'arche colossale, sur le granit et sur l'airain, sur la colonne triomphale, se lira ton nom souverain. Comme eux tu vivras d'âge en âge, car tu laissas sur leur visage, comme la foudre à son passage, un impérissable sillon. Un temple aux gothiques tourelles, les tours hautes et solennelles, sont les colonnes éternelles, où le doigt de la gloire a buriné ton nom. Triomphe donc de ta victoire, du monument par toi chanté, tu dois admirer dans l'histoire, partager l'immortalité. L'envie à tes pieds se déchaîne, mais que t'importe de sa haine, la clameur impuissante et vaine. Pardonne à ces jaloux pervers, clôt ton oreille à leur démence, et n'écoute dans ta clémence que l'acclamation immense, que ta présence éveille au sein de l'univers. Ou, semblable au vainqueur du lion de Némée, sourit avec dédain ce peuple pygmée, pour ce troupeau rampant de servir l'esprit, qui se gorge de fiel, de honte et de mépris. Tes dédains mérités sont un juste salaire. Ne les fais pas monter jusqu'à ta colère. Lâche, lorsqu'un talent se révèle à vos yeux, vous bâillonnez sa voix. Votre esprit envieux, semant sur ses sentiers le blâme et le piège, dans sa fureur constante incessamment l'assiège. Si, porté par les vents, quelques nuages obscurs, son ciel matinal vient dérober l'azur, votre voix, insultant son jeune courage, dans ses lâches transports hurle d'aise et l'outrage. Si son rayon vous luit,
front à calomnier, vous fermez la paupière afin de le nier. Du flot de ses clartés en vain, il vous inonde, vous vautrant dans la nuit de votre ombre profonde. Reptile, sur ses pas, vous acharnant toujours, vous mentez au soleil et blasphémez le jour. Mais l'homme simple et juste, au cœur pur et candide, ne ferme pas les yeux devant l'astre splendide. Quand il le voit, sortant du sein des flots amers, ses vastes rayons illuminer les airs, et, s'emparant des cieux sur un char de victoire, monter, roi sans rival, au trône de sa gloire. Il contemple ébloui cet orbe radieux, qui féconde la terre et plane dans les cieux. Et sentant sous ses feux s'animer la matière, et voyant ses bienfaits sur la nature entière, noyé dans les splendeurs de l'astre au front vermeil, il ne reproche pas ses tâches au soleil.